Umuhango wo gutanga ibihembo ku banyarwanda bitwaye neza mu guteza imbere ibikorerwa mu Rwanda wiswe mu rurimi rw'amahanga Made in Rwanda wabaye kuri wa gatandatu tariki 26 Kamena. Abanyarwanda batandukanye harimo n'abari bari guhatanira ibihembo ndetse n'abari bitabiriye bari babukereye baje muri uwo muhango wari ubaye ku nshuro yawo ya mbere. Mu cyiciro cy'amasalo yitwaye neza cyangwa se mu cyongereza bita Best Hairdresser, igikombe cyatwawe na Mila Salon. Mu cyiciro cy'abantu basiga maquillage cyangwa makeup bitwaye neza cyatwawe na Asma Makeup. Naho mu cyiciro cy'abagafotozi bakoze neza kurusha abandi aricyo Best Photographer cyegukanywe na Rukumani Mahoro. Mu cyiciro cy'amaduka yambika abantu neza kurusha abandi Best Fashion Boutique cyegukanywe na Masha Fashion Boutique. Mu cyiciro cy'aberekana imideli kurusha abandi mu bagore Best Female Model cyegukanywe na Jazil. Naho mu cyiciro cy'aberekana imideli kurusha abandi mu bagabo Best Male Model cyegukanywe na Sekamana Eric. Mu cyiciro cy'ibiganiro bya showbiz byitwaye neza kurusha ibindi Best Showbiz Show cyatangwe na Sunday Night Show. Naho mu cyiciro cy'ibyamamare byambara neza kurusha ibindi mu bagore Best Female Fashion Celebrity igikombe cyatangwe na Knowless Butera. Naho mu cyiciro cy'ibyamamare byambara neza kurusha ibindi mu bagabo Best Male Fashion Celebrity igikombe cyatangwe na Yannick Mukunzi. Mu cyiciro cy'abahanzi b'imideli bakora udushya kurusha abandi Best Creative Fashion Designer igikombe cyatangwa na Tanga Designs. Mu cyiciro cy'abakora imyambaro myiza kurusha abandi Best Local Fashion House cyatangwe na Motions. Mu cyiciro cy'abakora ibirori by'imideli cyangwa Best Fashion Promoter igikombe cyatangwe na Rwanda Culture Fashion Show. Muri uyu muhango hatanzwemo igihembo cy'ishimwe cyo kitahataniwe nk'abanyarwanda bagize uruhare mu kongera imbaraga zo kwikorera ibyacu nk'abanyarwanda. Iryo shimwe ryahawe Sina Gerard uhagararira entreprise Urwibutso imaze igihe kinini ikorera hano mu Rwanda ndetse ikaba inohereza ibikorwa byayo hanze y'igihugu. Uyu muhango ukaba wabaye ku nshuro yawo ya mbere kandi ukazajya uba ngarukamwaka.